қанат аға. Ау? Маған дауыс керек. Дауыс? Телефоннан бірақ дауыс берілді ғой, Свет апаңа беріп жатырмын мен сені. Свет апаң, оның сізде дауысы бар ғой. Сен қай дауыс айтып тұрсың мен? Жоқ, маған дайындалатын кәдімгі дауыс шығаратын дауыс керек деп жатырмын. Ой, құдай, оның жарасы жеңіл ғой, мына жерде фортепиано бар, бір распевка істей салайық. Сол ғой айтайын. Жүріңіз, жүрсейші. Жұлдызай. Әніміз жаман емес, енді кілең мықтылар қалды. Бүгін қалай да болса жеңу керек. Иә, көремсің. Қалай да болса жеңу керек. Мен енді жалғыз келген жоқпын. Мықты-мықты жігіттер шақырдым. Сөйтіп жеңбесек. Кім шақырды? Мен қазір көресің. Қалайсыз? Жақсы. Жеңіске жетейік. Иә, Құдай қаласа. Сенімді болыңыздар. Иә. Мықты көрдің бе? Бағалан қатты кеткен жоқсың ба? Жоқ. Мықтың ғой, бәрі мықтылар. Бүйтпесек басқа бізде вариант жоқ. Жеңе алмайсың ба? А, дұрыс сонда, иә. Онда бәке былай. Жігіттер, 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 мені жігіттер, керемет жігіттер.